Салим, достар, қош келдіңіздер. Сегодня на уроке мы будем составлять фразы с новыми словами, поработаем над произношением каждого слова и словосочетания. Запоминайте фразы и используйте их в повседневной жизни. Первое слово «адамша». «Адамша» означает по-человечески, как человек. Например, «адамша түсіндірші». «Адамша түсіндірші». В слове «түсіндірші» во втором, третьем, четвертом слоге звук произносится как звук Түсіндірші. Почему? Потому что по правилам орфоэпии казахского языка, если в первом слоге слова присутствует гласное то последующие буквы в слове произносятся как түсіндірші. Адамша түсіндірші. Объясни, пожалуйста, по-человечески. В слове түсіндірші корень слова түсіндір. Ты объясни, повелительная форма второго лица. А түсіндірші значит объясните, пожалуйста. Следующее слово аздан соң. Аздан соң. Немного спустя, немного погодя, через некоторое время. Например, аздан соң хабарласшы. Аздан соң хабарласшы. Позвоните через некоторое время. Хабар означает весть, известие, сообщение. Хабарлас – повелительное наклонение второго лица. То есть ты позвони, ты поддерживай постоянную связь, ты дай о себе знать. Суффикс «ш» он смягчает просьбу. То есть вы, пожалуйста, позвоните, дайте, пожалуйста, о себе знать. При произнесении слова «хабарласшы» звук «с» сливается со звуком «ш» и произносится как «ш». Хабарласшы, хабарласшы. Аздан соң хабарласшы. Аздан соң хабарласшы. Позвоните через некоторое время. Следующее выражение «адам ғұрлы көрмеу». Адам ғұрлы көрмеу. Даже за человека не считать, за людей не считать. В слове «құрлы» звук «к» произносится как «г», потому что если после гласной или сонорной или звонкой согласной буквы следует «к» или «к», то эти буквы произносятся как звонкие «г» или «г». В данном слове звук «к» идет после сонорного звука «м». Обратите внимание, «адам» оканчивается на звук «м». И произносится как «г», «гур», «гур», «адам гур». Дальше «гурло», «гурло». Почему? «Ло», второй слог произносится как «ло». Здесь правило звучит так. Если в первом слоге слова присутствует гласное «о», то последующие буквы «а» в слове произносятся как «о». «Горло», «горло». Следующее слово «көрмеу». «Көрмеу» произносится как «гөрмеу», «гөрмеу». «К» произносится как «г», потому что звук «к» идет после гласного звука «о». «Ғұрло», «о» оканчивается. Поэтому «гөрмеу», «гөрмеу», а не «көрмеу». Адам ғұрлы көрмеу. Адам ғұрлы көрмеу. Даже за человека не считать, за людей не считать. Например, ол бізді адам ғұрлы көрмейді. Ол бізді адам ғұрлы көрмейді. Ол бізді адам ғұрлы көрмейді. Он нас за людей не считает. Следующее слово азак. Азак. Чуть-чуть. Например, азак қалды, шыда. Слитно произносим азак. Азак. Не аз,
ақ, азақ қалды, шыда, азақ қалды, шыда. Потерпи, чуть-чуть осталось. Следующее словосочетание айна қатесіз. Айна қатесіз. Точь в точь. В слове қатесіз звук «к» произносится как «г», потому что он идет после гласного звука «а». Айна қатесіз. Айна қатесіз. Точь в точь. Например, айна қатесіз айтып берді. Айна қатесіз айтып берді. Рассказал точь в точь. В слове «қатесіз» звук «к» произносится как «г», потому что он идет после гласного звука «а». Айна қатесіз. Айна қатесіз. Слово айтып берді. Айтып берді. Если буква «б» следует после глухой согласной, то буква «б» произносится как «п». Айтып берді. Айтып берді. Айна қатесіз айтып берді. Айна қатесіз айтып берді. Рассказал точь в точь. Следующее слово аз-аздан. Аз-аздан. Понемногу. Аз-аздан алыңыздар. Аз-аздан алыңыздар. Аз-аздан алыңыздар. Берите понемногу. Следующее выражение адам айтқысыз. Адам айтқысыз. Адам айтқысыз. Неописуемо. Например, туған жеріміздің табиғаты адам айтқысыз әсем әрі бай. Туған жеріміздің табиғаты адам айтқысыз әсем әрі бай. Туған жер, родная земля. Туған жеріміз, наша родная земля. Туған жеріміздің, нашей родной земли. Табиғаты, природа. Туған жеріміздің табиғаты, природа нашей родной земли. Адам айтқысыз. Адам айтқысыз, что в переводе означает неописуемо, использовано в значении настолько красиво и богато, что ее трудно выразить словами. Әсем – это красиво, синонимы к этому слову. Сұлу, әдемі. Әрі – союз «и». Слово «және» тоже часто используемый союз «и». Бай – богато. Туған жеріміздің табиғаты адам айтқысыз әсем әрі бай. Природа родной земли неописуемо красива и богата.